Olaylı Seattle protestolarının içine geldik. Bu herkesin Chaz dediği Capitol Hill Autonomous Zone dedikleri bölgedeyiz şu anda. Bunun da açılımını size videoda yazacağım ne olduğunu. Gelelim bir görelim dedik. Çünkü burası şu an biraz sonra gireceğimiz bölge şu an polislerin girmesi yasak olan bir bölge. Seattle'ın özgürlüğünü ilan ettiği bölgede olacağız. Hadi bakalım girip görelim. Amerika'daki olayları duymuşsunuzdur. Bu protestolardan sonra gerçekten her yer ayaklandı. Özellikle Seattle bölgesinde böyle bir şey yapıldı. Belli bir bölgeyi halk kapattı. İçeriye polisler giremiyor. Her taraf BLM yani Black Lives Matter. Açılımı merak ettiyseniz bu oluyor. Şimdi buradan başlıyor. tabii buradan resmen başlıyor. Az ileride şeyler var. Çadırlı bölgeler. Yani bildiğiniz arkadaşlar bizim gezi döneminde başımıza gelen yaşadığımız şeylere benziyor. Burada da çadırlar var. İnsanlar burada kamp yapıyor, takılıyorlar. Şimdi bizim buraya asıl gelmemizin amacı bir size buraları göstermek, neler oluyor, neler bitiyor. İkincisi ise medyada çok enteresan haberler geliyor. Yok işte her tarafta eli taramalı tüfekli insanlar, fotoğraflar paylaşılıyor. Bir diğer kesimde bu fotoğrafların gerçek olmadığını, öyle silahlı insanların dolaşmadığını, aslında çok barışçıl ve sıcak bir ortam olduğunu söylüyorlar. Dürüst olayım, iki tarafı da ne inanıyorum ne inanmıyorum. Kendi gözümüzle görmek için geldik. Şuraları da çekelim. Bak barikat kurmuşlar. Orada da fotoğrafçılar, medya şeyi var, kartı var boynunda. Aynen. Şurada dediğim gibi BLM diye gördüğünüz Black Lives Matter. Bir de şu ACAB var. Şöyle fokuslayalım, şey yapayım. Zoomlarsak görürsünüz. Kırmızı yazıyla yazılmış. ACAB. Onun da açılımı All Cops Are Bastards. Yani bütün polisler, söylemeyeyim şimdi, hoş bir şey değildir diyorlar kısaca. Şimdi şurası, şöyle gördüğünüz yer Seattle'ın polis departmanı, yani karakol mu oluyor? Karakol oluyor. Gördüğünüz gibi komple kapanmış halde. Polisler giremiyor. İşin esprisi burada. Tamamen otoriteye karşı çıkanların burada ayaklanarak kontrolü ele aldıkları bölge diyebiliriz buraya kısaca. Tabii şöyle bir gerçek var. Polis veya military diyeceğim, ordu henüz tabii devreye girip müdahalede bulunmuş değil. Başkan Trump'ın söylediklerine göre bu yakında olacak. Ama ne zaman olacak bilinmiyor. Bunu bir görmek lazım. Bak ne yazıyor? Ne yazıyor? This space is now property of the Seattle people. Bilmiyorum, çevirmeme gerek var mı? Ama dediğim gibi şu bina arkadaşlar polis istasyonu. Galiba şurada yazıyor zaten. Bak orayı da şey yapmışlar. Seattle Police Department'ı Seattle People Department olarak üstüne boyayarak yapmışlar. Çok enteresan olmuş gerçekten de. George Floyd cinayetinin üstüne gelişti bütün bu olaylar. Bak kafe yapmışlar. Evet. Ne kafe? Decolonization Conversation Cafe. Decolonization ne oluyor? Kolonize olmamanın ya Türkçesini hayatta çeviremeyeceğim onu. Olmadı şey yaparım, bakarım Türkçe, hani kolonize olmak yani gruplaşmak, onun tam tersi. If you're human, hey, what does they say? I'm sorry. If you're human, you should be outraged. I love that. Ötekileşmeme. Öteki hay yaşa ya. Ötekileşmeme muhabbet kafe. Şurası da beyzbol ve futbol sahası. Halka açık tabii, normal şartlarda da açıktı. Remember who we're fighting for. Kim için şey yaptığımızı unutmayın. This is just the beginning.
Bu hem güzel hem korkutucu. Bu başlangıçsa geri kalanı nedir bilmiyorum. En güzeli de bu galiba. Every fucking day. Ya, abolish cups ya, onu da çek. Evet. Demiş çadırlarda kalıyorlar. Değil mi? Gezi havası var baya. Yalnız gezi havasının dışında havada bir de marijuana havası var. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Colorado eyaleti ilk olarak marijuanayı yasallaştırdıktan sonra ikinci olarak Washington eyaletinde yasallaştırıldı. Oturan grup içiyor mesela. Oturan grup içiyor. Çok da rahat hiç şu an Marihuana sigaraları. elektronik marijuana sigaraları, evet. Al pot shop var şurada bak. Wow. Şahsen pot shop çok Yok iyi. artık. Ya pot shop burada direkt size marijuana satıyorlar açık açık. Yani Ot demek, evet. pot, evet, ot oluyor. Direkt çekiyorlar. Şey yapıyorlar, satıyorlar. İsterseniz gidiyorsunuz. Artık fiyatını bilmiyorum, dürüst olayım. Gerçekten polisten arındırılmış bir bölgede. Tabii belki tabii. çünkü bu yasak. Arındırılmış, hay yaşa. Aradığım kelime oydu. Yasak Arındırılmış. çünkü öyle kafanıza göre ot satamazsınız hiçbir yerde. Evet. Sadece lisanslı dükkanlar var. Oraya gidip kimliğinizi gösterip falan alabiliyorsunuz. Aynen. Böyle patşap, çadır falan olmuyor. Evet, normalde bu şartla, bu şekilde tabii ki bir şey yok. Böyle kafanıza göre ot satmak falan filan öyle bir şey söz konusu değil. Marijuana alabileceğiniz tabii ki lisanslı dükkanlar var. Likör dükkanları gibi. Ama bu şekilde yapmaları tabii ki şey, ayrı bir hikaye. What's going on, man? Hey, let me see if I got something for you. Love, man, brother. We get up to 20. No? How about, that's all I got, bro. Okay, can you do one more five, my brother? That's all I got, brother. But I'll take one of these, huh? Take one. Hey. You gotta be safe out here, all right? Yeah, thanks, man. Appreciate it. Thank you. All right. He got my last five, man. All right. Some feedback. You guys make love to that tonight, okay? How am I going to find you? On YouTube or what? Yeah, all our information's in the back, man. Okay. We're working. How's it in the back? Oh, it's in the... Exactly. Are you guys a Gotcha. couple? Yeah, my wife. Make love to the album. Dude! Make a baby, broski. You got one on the way. Oh! Got one. That night, Oh, huh? two steps ahead of you, baby. You're gonna come down real nice, broski. Say something. All right. Say something nice for my boy, man. 2 Take months. care of your mama. Oh, dude. Dude, I love it. I love it. Thank Take you. care, okay? Hey, stay strong, We gotta man. get back to work, dog. You got it. Süper. Zenciler şöyledir, zenciler böyledir diyen arkadaşlara gelsin bu kısım. Zencilerin kötü olduğunu düşünen arkadaşlar, bu gerçekten çok göreceli bir kavram. İyisi de var, kötüsü de var. İyileri gerçekten çok iyi oluyor. Yani bu tabii her şey için geçerli. Meksikalıların da çok iyisi var. Öbür taraftan bakarsanız karteli de var. Evet. Çok güzel, bravo. Eşim çok güzel özetledi. Irkla ilgili genelleme yapmamak gerekiyor. Abi de şurada çok sağlam workout yapıyor. Evet, CD'sini şey de yapacağım. Sizin için aşağıda linkini de sunacağım. Siz de dinlersiniz. Belki güzeldir. Henüz duymadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun başında söylemiştim. Batman de orada zaten bizi koruyor. Sıkıntı yok hiçbir şekilde. Daha çok ortalıkta dolaşan insanlar değil de böyle oturan insanlardan birini yakalarsak sormak istiyorum, bu eli silahlı, taramalı tüfekli insanlar filan, bu fotoğraflarda gördüğümüz. Yani what foot is this yani? Ne ayak bu? Onu çok süper bir Turkish English yaptık sizin için. Does it smell like bacon? Bacon'ın neden öyle, hani ne olduğunu biliyorsun galiba. Domuz poposu ne? Hayır, işte polisten bahsediyor. Ha, Bacon polislere verilen bir şeydir. öyle mi? Fuck Trump. Çek onu. Nazi punks, fuck off. Mesaj çok net arkadaşlar. Yani kime sorabiliriz? Şu pembe saçlıyla köpeğe sorabiliriz. Bu ne? I'm here for BLM only. Gel ya şu abi. Ona mı soralım? Ya gel. Bakalım belki o bir şey verir bize. Hello. How you doing?
Do you mind if I ask you a question? Go for it. So you're here every day, or? No, we've been, you know, myself and my family, my son and my wife, we came the first Saturday, Okay. the day it all blew up. Right. We came as a family. We got tear gassed as a family. We got those grenades thrown at us as a family. Okay. And we've been coming, probably my son's been coming here every day. I've been coming here several days. All right. And yeah. How would you say the atmosphere is? I mean, because on the media, I see a lot of images with guys like with their machine guns, and it's just like what I've experienced so far and what I've seen to this point is just completely opposite, right? So what we're being served and what the truth is seem to be completely different from one another. What would you like? How do you feel about that? I agree. It's, you know, important for the message to stay focused. So that's why I'm, you know, speaking for myself, I'm here for one thing only. It's not that I don't support or oppose other causes. Yes. But this is all about Black Lives Matter. And so the message will be distorted. Yep. It'll be lost in the shuffle of people's fears as they watch the news, you know. And so basically that's why I'm here, is to keep the focus on Black Lives Matter, because you know, now is the moment. Right. You know, I've been doing the Black Lives thing for, you know, years, and this is the first time that the rest of society has started to move. Right. So I don't see anybody with their guns, with, you know, with machine guns walking around. We don't feel threatened. I'm here with my pregnant wife. I don't see a threatening environment. All I see is a very friendly, very, you know, nice atmosphere, and it's just been confusing. I agree. So have you seen anything like that? Or people with their guns walking around? And look, I only trust what I see with my own eyes. So you know, whatever I see on the news, I forget about. I haven't seen anything like that here. Okay. Well, thank you for confirming that. Okay. It's kind of what I was hoping to hear. Okay. Appreciate it. Right on. Thank you. All right. Well, this is it. Hey, how are you? I'm sorry? Do you know who that was? I have no idea. Oh, okay. I was just curious. Yeah, I just saw him with the sign, and I'm like, hey, you know. Great. Thank Yeah, so I didn't know if he was here every day, or because, I mean, do you guys come here every day, or First no? time. Okay. How'd you feel about coming here, though? Were you? super excited. I mean, Yeah? the media portrays it one way, but being here, it's super safe, super, like, this is a very positive Right? environment. You didn't feel scared or threatened or nothing, right? Not at all. Yeah, because that was my take on it at first. I'm like, I look at all these images, like, all right, should we even go out there, right? But, you know, it seems to be very friendly. Buraya da yere yazmışlar. Defund SPD. SPD, Seattle Police. Defund, fon mu oluyor? Para. Ama defund hani şeyden kesin diyor. Yani ya polisleri bütçesini kesin, parasını kesin, polisleri şutlayın gibi bir anlama geliyor. Ve etrafta da zaten geldiğimizden beri bir tane bile polis görmedim. İzin veriliyor aslında. Şimdilik izin veriliyor. Evet, bu doğru bir tespit. Öyle görünüyor. Seattle Belediye Başkanı Jenny Durkan sürekli çıkıp konuşma yapıyor. Dürüst olmak gerekirse evet, kelimeler ve kurduğu cümleler çok güzel. Fakat bilmiyorum, seyrettiniz mi, duydunuz mu ya da takip bile ediyor musunuz bilmiyorum ama kesinlikle hiç ama hiç samimiyet yok. Ben öyle görüyorum. Sözler güzel ama kesinlikle hiçbir samimiyet göremiyorum. Yani bir insanın gözünün içine bakıp da seni seviyorum dersiniz ama gözler ölüdür. Yani hiçbir anlam ifade etmez. Bilmem anlatabildim mi? Ama öbür taraftan da İlave TV'deki arkadaşımızın dediği gibi İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor dediği zaman ben buna inanıyorum. Buradan da kendisine selamlar gönderiyorum. Demek istediğim, samimiyet göremiyorum. Yani burada reklam yapmaya çalışmak değil, zaten ben kimim de onun reklamını yapacağım. Amacım buradaki belediye başkanının, sırf belediye başkanı değil, polis başkanı olsun, polis şefi olsun, diğer belediye yetkilileri olsun, hiçbirinin konuşmalarından ben açıkçası bir samimiyet, bir şey alamıyorum, göremiyorum.
Evet, bazıları sırf dolaşmaya gelmiş. Geziyorlar, buradaki atmosfere bakıyorlar. Bazıları da gerçek anlamda buranın protestocuları. Gelmişler burayı kelimenin en tatlı haliyle işgal etmişler. Ele geçirmişler ve burası artık bizimdir demişler. Yere kocaman "Fuck the police" yazmışlar. O yapamıyorsun öyle. Fuck 12 dediği 12. adam. Yani daha çok maçlarda kullanılır bu. 11 kişilik takımın 12.siyiz biz. Fakat burada ona da güzel bir FU çekmişler. Ne derler? Amerikalıların güzel bir lafı vardır. Bildin mi? Nedir o? Fuck you. Kime rastladık? İnanamıyorum. Sedat abi. Yes, sir. That's not live. It's not live. Peter. You're the one I get all those emails from. Peter Lipman. Yeah. Yes, sir. I don't know. You send me all those emails. About man. what? About a show, you know, the restaurant and what's going on. Wait, what's your name? My name? Yeah. Cenk. Oh yeah. Yeah, Okay, I you remember. me. Yeah. Come on. You remember? You don't, You only don't recognize me because of the Even mask. without a mask. And she's pregnant now. My God. Yeah, 7 months. Congratulations. Mind you, thank you. Yes, That's I a remember boy. you, of course. Congratulations. I know, it's all good. Nice to see you guys. Yeah. Huh? Unfortunately, no more muhabbat for now. No more Mohammed. Not for now, No right? problem. Well, when's that going to start back up? Inshallah. Inshallah soon, right? Yeah. I So love what are it. you guys doing? Are you making a live show? It's not live, but we're doing a YouTube video. Okay. Yeah. I was like this morning at 6 in the morning actually. Okay. And I just wanted to sort of see what's going on Yeah. like with Peter. Peter is my guide. Right. He's an And old vice versa. Okay. He's the old revolutionist Brother. and new Nice. brother. Brother's Yeah. a good way to put it. I love that. Okay. Well, have fun, guys. You too. Nice to But see you. hey, let me ask you the same question I've been asking everybody else. Do you see anybody with their machine guns walking around? No, or- no, Right? no. Come on. I didn't see that. That's not what it's all about. No, That's I didn't think so. it's a Fox. It's a that. Fox that News. that's Fox- a It's manipulation. a Fox and false news. I love how you emphasize. It's Fox. from Fox News, false news, basically. Right, right. Yeah, it is. Cool. Yeah, I was joking with the kids also like this morning when I came, like this, like Yeah. 3 guys by the gates, like an entrance. I said, "Where's your AK-47?" That's funny. Well, have fun. You When is too. the baby coming? 2 more months. All right. Yeah. You know who's coming? It's a boy. It's a boy. And we're thinking, I don't know. I think we're kind of stuck on the name Devin. Devin. Yeah, what do you think? Devin. So Devin, yeah. Do you like How it? do you spell it? Is it American? D-E-V-I-N. Devin. Türkçe aslında. Türkçe. Devinim. Right. It's fine. It's fine. I think, well, who's that basketball player? Devin Durant or? I don't know, but there's usually you hear D-E-V-O-N. Apparently it's a name in Turkish too. I didn't know that. Yeah, is that so? The restaurant open? Restaurant Can we open? come in for some tea or It's, coffee? 11 to 5. 11 to Monday, 5. Friday Okay. For now. Yeah. Well, why don't we come in? We'll have some tea. We'll have some coffee. Yeah. Anytime. Okay. Okay. So good to see you guys. Take care. Okay. Be careful. Okay, be careful guys. Yeah. Arkadaşlar az önce rastladığımız çok sevgili Sedat abimiz. Sol taraftaki bana daha yakın olan abimiz. Diğeri Peter Limpman. Kendisi onun çok yakın arkadaşlarından bir tanesi. Sedat abi buranın köklülerindendir, Seattle'ın. Çok sevdiğimiz, çok iyi bir abimizdir. Dünya tatlısıdır kendisi. O yüzden çok evet, çok güzel bir restoranı var. Hatta Paloma. evet, Cafe Paloma adında downtown merkezde çok güzel bir restoranı var. Türkiye'den seyreden arkadaşlar tabi bunu bilmeyebilir. Fakat buradaki arkadaşlar eğer bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Biliyorsanız da hatırlatmış olalım. Az önce evet Seattle'ı yolu düşen arkadaşlar da kendisine kesinlikle uğramanızı, bir çayını kahvesini, çok güzel yemekleri de var. Bir uğramanızı tavsiye ederiz kesinlikle. Az önce duyduğunuz gibi 11 ile 5 arası artık tekrar hizmete açmış restoranını.
Buradaki ortam bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle vahşi ya da çok böyle tehdit içerikli bir ortam yok. Hatta kendimizi ben gayet güvenli hissettim açıkçası. Hiç öyle bir ortam yok. Evet, şimdi gözle bakıldığı zaman her tarafta barikatlar, işte dükkanlar tahtalarla kapatılmış, her taraf sprey boyalar bilmem ne. Evet, hoş durmuyor gerçekten. Çok gerçekten yakılıp yıkılmış bir ortam gibi gözüküyor. Ortam gerçekten arkadaşça ve güvenli diyebilirim. Seattle'daki arkadaşlar eğer merak ediyorsanız ve buraya gelmekten şu ana kadar çekiniyorduysanız çekinmenize gerek yok. Çok net bir şekilde bu ortada. Ben hani 7 aylık hamile eşimle geldim. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Türkiye'den de merak edenler. Evet, Türkiye'den merak eden arkadaşlar da, çünkü sanırım haberlerde bu ara özellikle Seattle'ın adı çok geçiyor. Trump çünkü bu aralar çok fazla işte yok Seattle'ı geri alın yoksa biz sizin için geri alırız gibi tweetler ve konuşmalar yapıyor. Doğrudur yanlıştır bilemem. Tek söylemek istediğim, Seattle'ın adı bu aralar çok geçiyor. Ve bu çok geçmesinin sebebini sizlere bu şekilde göstermek istedik. Tüylü mikrofonumuzla birlikte. Umarım videodan keyif aldınız. Umarım her şey yolundadır, sağlığınız yerindedir. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz ve takip ederseniz çok sevinirim. Sorularınız ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.